Çocukları, sivilleri alıp okula götürün. Emredersiniz komutanım. Komutanım. Yavuz komutana haber verin. Aradım. Telsizi de telefonda kapalı. Gidip Yavuz komutanınızı bulup durumda haberdar edin. Emredersiniz komutanım. Halka bir şey çaktırmayın. Korkmasınlar. Eğitim falan dersiniz. Emredersiniz komutanım. Doktor sensin değil mi? Bırak beni hayvan! Sizinle gelen kadın nerede? Öldü. Sizinle olan bir asker varmış. Asker falan yok. Yalan söyleme. Bir asker varmış. Her şeyi biliyoruz, tamam? Söyle. Asker ve teröriste mayına basıp öldü. Ben bunu götürürüm. Sen şu askeri ara. Ölmüşse kesin merak edip peşine düşerler. Ölmemişse de bir zahmet öldür. Tamam. Yürü lan! Komutanım. 1 saat vaktimiz var. Şurası uygun bence. Tamam. Keşanlı, Avcı, Tahir, Aşık. Siz çıkıyorsunuz. Karabatak, Feyzullah. Biz buradayız. Sivilleri koruyoruz. Allah yardımcımız olsun. Sağ ol. Siz de sağ olun. Komutanım, kıyafet ayarlayalım mı? Evet, sivil gideceğiz. Hadi. Bana bakın. Askerler henüz burada olduğumuzu anlamadı. Sakın bir şey çaktırmayın. Tamam. Bizimkiler birazdan burada olacak. Onlar gelince gereğini yaparız. Onlar gelene kadar sessiz olun. Tamam. Şurada durdurmamız lazım adamları. Bizi geçerlerse köyü kana bularlar. Geçemeyecekler. O ne? Hafız abimin emaneti. Yanından bir saniye bile ayrılma demişti. Aferin lan İzmitli. Aa bak, İzmitli güzel oldu. Senin adın bundan sonra İzmitli. Oldu bu iş. Araç bu mu? Bunu bulabildik komutanım. Olsun, iş görür. İyi iyi. Hadi atlayın hadi. Akılları gitti heriflerin. Burada milletin yüzü 2 dakika güldü ya. Onlar rahatsız oldular. Olacaklar tabii. Bir zamanlar bu topraklar Osmanlı toprağıydı. Yüzlerce yıl Yahudi, Kürt, Arap, Türk, Türkmen, Şii, Sunni birlikte huzur içinde yaşadılar. Ne zaman koptu ya bu iş? Geçenlerde eski bir fotoğraf gördüm. Cennet gibiymiş. Bir zamanlar her yer öyleydi. Petrolü buldular aga. Leş kargaları üşüştü. Sadece petrol değil artık. En büyük dertleri biziz. 100 yıllık bağlarımız olduğunu görüyorlar.
İnsanların hala bizden yardım istemesi hepsini delirtiyor tabii. Bize ne komutanım? Kimsenin toprağında gözümüz yok ki bizim. Gözümüz yok ama gönlümüz var Tahir'im. Anladım komutanım. Hep beraber biraz konuşacağız. Korkacak bir şey yok. Kimse evinde, sokağında kalmasın. Herkesi buraya istiyorum. Ateş, Emredin komutanım. herkesin güvende olmasını istiyorum. Her köşeye 2 kişi dikelim. Diktim komutanım. Çatıya da bir tane keskin nişancı. Koydum komutanım. Ateş, sen iyi bir askersin. Sayenizde komutanım. Kim yaptı ki? Merak etme. İyileşeceksin. Hele şu kurşunu bir çıkaralım. Nerede kaldı bunlar? Yürü. Yürü. Ne oluyor burada? Bir şey olduğu yok. Bize yardım edeceksin. Yoksa sıkarım kafana. Gel. Buyurun efendim. Çolak. Nihayet tuttukları yeri bulabildiniz. Zor iş. Başarabilecek mi? Merak etmeyin efendim. Her şeyi ayarladık. Güzel. Çolak'tan kurtulmanın vakti geldi de geçiyor bile. Daha fazla konuşmadan çekin fişini. Ne istiyorsun benden? Vuruldu. Sen doktor değil misin? Bize yardım edeceksin. Kurşunu çıkaracaksın. Önce o silahını indir. Bak dedim yarasına. Önce o silahını indir. Tabii arkadaşının ölmesini istemiyorsan. Kurşun çok derinde olabilir. Çok kan kaybetmiş. Bana hemen kurşun çıkarmak için alet ve eldiven lazım. Aletler orada. Eldivensiz bak. Eldivensiz bakarsam enfeksiyon kapar. Ölür gider. Bunu mu istiyorsunuz? Hadi. Şu ileride bir sağlık ocağı var. Terk edilmiş. Ben bulurum orada. Çıkar kurşunu içimden. Çıkar.
Şu hale bak ya. Okulu ne hale getirmişler. Nasıl doğru düzgün eğitim alsınlar ki burada çocuklar? Her şeyi yakıp geçmiş kansızlar. Ama merak etme Boncuğum. El ele verip düzelteceğiz her şeyi inşallah. İnşallah. Kolileri buraya bırakalım. Ateş, Emredin komutanım. sivilleri güvenli bir yere alalım. Emredersiniz komutanım. Kolileri yavaşça buraya bırakın. Sonra beni takip edin. Buraya doğru. Komutanım, kolileri nereye koyalım? Depo gibi bir yer var mıdır? Okula bırakabilirsiniz demişti muhtar. Boşmuş. Emredersiniz komutanım. Boncuğum, hadi yardım et. Siz ikiniz yolun başına. Boncuğum, ben söylemeden hiçbir şeye dokunma, tamam mı? Yanımdan ayrılma. Tamam. Hadi gel. Su. Şimdilik o kutuyu kapının önüne koyalım. Çıkıp dışarıdan diğer kutuları alalım. Tamam. Ben de şunu şu sınıfa koyayım. Bir şey diyeceğim. Sen hafif kolileri mi taşıyorsun yoksa bana mı öyle geliyor? Boncuğum, ne denk gelirse alıyoruz işte. Aşk olsun yani. Tamam. Aa. Hadi. Yürü hadi yürü. Geber pislik.
Nasılsın? İyi. Sen? İyi. Bıraktığın gibi. Bunu mu konuşacağız burada? Neyi? Benden 3 saniyede nasıl ayrıldığını mı? Olur. Evlenme teklifimi 3 saniye bile düşünmeden reddetmeni de konuşalım o zaman. Yola uzaklığımız 928 metre. Anlaşıldı. 9, 2, 8. Rüzgar saat 2 yönünden 4 kilometre. Sağdan 1,7 kilometre. Buradan geçeceklerine emin misin? Bak bakalım emin miymişim? Yanki bölgeye girdi. Temas sağlandı. Biz hazırız, tamam. İşte başlıyoruz. Ne oluyor lan orada? Kaza olmuş. Hay ben bu işin. İndiler. Size doğru geliyorlar. Ben söylemeden kimse canlanmayacak. Emredersiniz komutanım. Beş tane dışarıda. 5 tane de pick-up'ta var. Mesafe Rüzgar. Pick-up 947 metre. Adamlar 945. Rüzgar saat 2 yönünden 4,1 kilometre. Sağdan 1,6 kilometre. Ölmüş mü? Bu ne lan? Tuzak bu tuzak! Kaldır ellerini! Kimsiniz? Kaldır ellerini! Tahir. Kalk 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 kalk!
Al! Konuşun, başka biri var mı? Konuşsanıza! Kıpırdamayın! Kaldır elleri, Ulan kaldır! Tahir. Kaldır, elini kaldır! Pusuya düştük. Türk askeri çıktı karşımıza. Ne? Nasıl olur? Nereden bileyim? Belki de biliyorlardı buradan geçeceğimizi. Allah kahretsin. Efendim? Ne oluyor? Gönderdiğimiz gruba Türk askeri pusu kurmuş. Ne? Nasıl? Biliyorlarmış o yoldan gideceğimizi demek. Allah kahretsin! İyi de kimden, nasıl? Anlamıyorum efendim. Sadece ikimiz biliyorduk. Allah kahretsin. Sadece ikimiz değil. Agah. Agah da biliyordu. Tahir nerede? Tüh, Allah kahretsin. Yaklaşırsanız öldürürüm! Anladınız mı beni? Sakin ol. Öldürürüm dedim, yaklaşmayın! Allah kahretsin. Sakin ol dedim. Bırakın silahları! Silahları bırakın! Gitmeme izin vermezseniz arkadaşınızı delik deşik ederim burada. Oğlum sen canına mı susadın lan? Bırak onu. Bırak! Yaklaşma! Yaklaşma! Ne yaparsa yapsın komutanım. Bırakmayın. Gitmesine müsaade etmeyin. Size 1 dakika müsaade. Bırakın gideyim, bu da yaşasın. Görüş var mı amca? Görüş yok. Herif çok iyi saklanmış Tahir'in arkasına. Son 30 saniye. Çekildiniz yoksa sıkacağım kafasına bak ha. Sıkarım kafanı, kıpırdama. Dinle onu Tahir. Sakin ol, kıpırdama.
Süreniz doldu. Siz bilirsiniz. Arkadaşınıza son bir kez bakın. Tamam lan dur. Dur. O tepedeki adamına da söyle sakın bir hareket çekmesin. Tamam. Avcı bir hakkım var. İndirsen iyi olur. Görüş yok diyorum Keşanlı. Çok riskli. Ne yapsın lan ölsün mü adam? 1 milim Keşanlı. 1 milim oynatsanız adamı bana yeter. Dur. Ne yapıyorsunuz? Dur. Ne yapıyorsunuz? Durun orada. Bir şey yaptığımız yok ya. Git dedin gidiyoruz oğlum. Durun dedim size. Durun dedim size. Size kımıldamayın demiştim. Fethi resmen iğne deliği, imkansız. Gel boncuğum. Son kutuydu. Ya baksana. Bir sürü defterleri, kitapları olacak. Çok sevinecekler değil mi? Sevinmezler mi boncuğum? Hele ki bu imkansızlıkta. Neyse. Şimdi kolilerin içindeki malzemelere göre sınıflara dağıtalım. Tamam mı? Hadi bakalım. Başlayalım. Su! Kapıyı sakın bırakma. Dur. Dur sakın kıpırdama tamam mı? Dur. Ne oluyor? Sakin. Feyzullah ne oluyor? Bir şey. Kansızlar. Tamam. Ya ne oluyor? Söylesene ne oluyor? Boncuğum dur. Bakayım sana bir şey söyleyeceğim. Tamam mı? Sakin kalacaksın. Tuzaklamışlar. Ne? Ama bak halledeceğiz. Tamam mı? Halledeceğiz. Sakin ol. Sakin ol. Bomba. Halledeceğiz. Halledeceğim. Sakin ol. Sakın bırakma. Sakın bırakma. Bomba mı? Tamam. Bir şey değil. Sakin ol. Sakin ol tamam.
Hayır. Tamam, sakin ol. Ne dedim oğlum ben size? Komutanım, Ne dedim lan ben size? He? emrimi bekleyin dediniz. O zaman? Neyini anlamadın bunun? Sadece kendini değil, hepimizi tehlikeye attın. Görevi tehlikeye attın. Özür dilerim komutanım. Bu adamlar bizi geçseydi ne olacaktı? Sadece biz ölmeyecektik. Köyü basacaklardı. Onlarca sivil, onlarca asker ölecekti. Neden lan kafana göre hareket ettin he? Neden kafana göre hareket ettin? Ali Haydar abimin verdiği Kur'an bu komutanım. O şerefsizler elini sürecekti buna. İzin vermedim. Özür dilerim komutanım. Bir daha hasta olmayacak. Ulan Hizmetli. Bak hafız dedin. Bak. Operasyonda olmasaydık helal olsun sana derdim. Bir daha olmasın yakarım seni. Emredersiniz komutanım. Sizden de özür dilerim. Tamam oğlum uzatma işte hayattayız hepimiz. Size de teşekkür ederim komutanım. Hayatımı kurtardınız. Uzatıyor ya. Hala uzatıyor arkadaş. Ben buraları hallederim. Tamam. Hadi beyler gidiyoruz. Keşanlı. İşimiz bitti komutanım. Ne işi? Adamları hallettik. Saldıracaklardı. Benim haberim yok. Başım belalı Keşanlı. Siz köyde değil misiniz? Şimdi çıkıyoruz. Ne oldu size? Mayına bastım. Ne? Köyün yakınlarındaki aşık arazideyim. Gelip kurtarmanız lazım beni çabuk. Hemen fırlıyoruz komutanım. Ne oluyor? Komutanımın başı belada hadi. Kurşun çok kötü saplanmış. Çıkar sen de. İşin ne? Müdahale edersek ölebilir. Ben sana ne kadar ciddi olduğumu anlatamadım galiba. Şimdi devam et. Eğer bu adam ölürse sen de ölürsün. Tamam, indir. Yapacağım, tamam. Sevgili Çolak, artık sana ayrılan sürenin sonuna geldik. Hadi ya profesör. Ne oluyor? Ölüyor muyum? Ölüyorum değil mi? Ne kadar ömrüm kalmış? Ama sana bir şey diyeyim mi? Zaten bir haftada içinde bir sıkıntı vardı. Sıkıntı. Bak demek bundanmış.
Ya sonunda ölüyorum. Ne diye? Sen bir televizyonu bana çok gördün diye. Sevgili Çolak, benden duymuş olma ama sen zaten bir ölüsün. Ama haklısın, ölülerin de canı sıkılır. O yüzden yanına çok yakında bir ölü daha getireceğiz. Canın sıkılmasın diye. Şimdi benimle oyun oynamayı bırak. Şu dermanı bana ver. Oo, profesör. Böyle olmuyor ki ama. Siz de her şeyi devletten bekliyorsunuz. Ben size o kadar numaralar verdim. Değil mi? O istihbaratçılarınız gitsin araştırsın dedim. Sonra gelsinler değerlendirelim dedim. Yani ben yardımcı olacağım ama uzun sürebilir. Söz veremem. Uzun sürebilir. Ama merak etme, buluruz. Bak, seni nasıl bulduk saklandığın fare deliğinden? Şimdi şu dermanın neye benzediğini anlat bana. Hadi. Söyle, neye benziyor bu adam? Profesör, şunu kafana iyice sok. Ben de size karşılıksız şekilde verecek tek bir bilgi yok. Kapış? Peki, ne istiyorsun? Ne mi istiyorum? Neden her seferinde aptal anlatır gibi baştan anlatmam gerekiyor? Bu lanet olasıca yerden çıkmak istiyorum. Güvenli bir ev istiyorum. Kapış? Tamam. Ama bunun için bize bir adım atman lazım sevgili Çolak. Sonra ben de teklifini değerlendiririm. Önce siz bana bir adım atacaksınız. Sonra ben size bir adım atacağım. Anladın mı? Anladım. Tamam, kabul. İlk adımı ben atıyorum. Sana küçük yuvanda iyi çürümeler diliyorum sevgili Çolak. Bir daha muhtemelen görüşemeyiz. Kılık değiştirme ustasıdır. Kılıktan kılığa girip ortalıkta dolanmaya bayılır. Adam öldürmeye bayılır. Tebdili kıyafet torbacıların içine girip denetlemeye bayılır. Siz akıllılar 2 yıl önce Tuzlu'daki uyuşturucu operasyonunda o 49 kişiyle beraber dermanı yakaladınız. Ama sonra salıverdiniz. Şimdi sen bir koşu git. Bana o listeyi bul. Önüme getir. Ben de sana dermanın hangisi pıt diye göstereyim. Profesör. Çıkaracaksınız. Çıkaracaksınız. İlla ki çıkaracaksınız. Tamam, sakin ol. Ne oluyor Feyzullah? Komutanım tuzaklamışlar.
Baba ne olur bir şey yap ne olur. Boncuğum sakin ol, sabret. Tamam, bırakma, sakın bırakma. Sakın bırakma. Tamam mı? Komutanım beni bırakırsa bütün okul patlar. Ne diyorsun oğlum? Telsizleri, telefonları hemen kapatın. Güler, hemen dışarı çıkın Nazlı. Çabuk, çabuk. Anne su. Tamam hadi çıkalım hadi. Boncuğum sakin ol, tamam mı? Halledeceğiz, sakin ol, halledeceğiz, sakin ol, tamam. Komutanım, benim sınıfın içine girmem lazım. Bomba kapının arkasında. Tamam Feyzullah. Komutanım ben onunla giderim. Komutanım ben tek başıma gireyim. Tartışmaya kapalı bir konu Feyzullah. Komutanım hallederim, tek başıma gireyim. Feyzullah tartışmaya kapalı bir konu. Yürü gidiyoruz. Hadi Feyzullah. Hadi dikkatli olun, ben suyla beraberim. Sabret Boncuğum, geliyorum. Sakin ol, tamam mı? Halledeceğiz, tamam mı? Sakin ol. Sakın bırakma, tamam mı? Sakın bırakma. Halledeceğiz, hadi. Hadi, ben sana güveniyorum, hadi. Ben suyun yanındayım. Hadi siz gidin, dikkatli olun. Sakin ol. Erdem abi ölecek miyim? Öyle bir şey olmayacak kızım. Öyle bir şey olmayacak. Tamam mı? Sakin ol. Aferin. İsteyince oluyormuş. Daha bitmedi. Yaraya dikmem lazım. Dik o zaman. Vakit kaybetme. Dikmemle iş bitmiyor. Diksem bile burada daha fazla kalamaz. Serum gerek. Antibiyotik tedavisi gerek. Sen öldürmeden işini yap. Gerisini biz hallederiz. Dışarısı Türk askerleriyle dolu. Buradan çıkamayacaksınız. Sana soran oldu mu? Ne diyorsam onu yap doktor. Sermeyim leşini şuraya. Hadi! Tamam. Başımdan çekilebilir misin? Bir şeyleri yanlış yapabilirim. Lütfen müsaade edersen. Çok canı yanacak. Uyuşturmak gerekiyor. Dayanıklıdır o. Sen devam et.